Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. My fans nditu team makunyadilani kwambiri komanso chifukwa cha support yanu imene mumaonetsa koma comment section komanso ma likes. That is very zimatipatsa. Remember this program makamaka ndikafandi drop kopya like we dropper komano no anthu like they're so interested, they want to hear what's going on around the globe. They actually mangolomera then the program you is pitilira ndithu. By the way, leo litfatelo wenditu kwa Africa ndithu chifukwa comment section inaona so kuti because I read ndimawalenga and naona kuti ti panali anthu ena kuti zako Africa, so at least mrani muzizikamba so tizidziwa zoti zili bwanji. Yes, that's very important. Sometimes na first ndizochita timabizi pang'ono komabe by now tiziyesesa kuti tizipanga cover zonse zimene zikuchitika around the globe. Nde choyambirira tisanapite ku Africa nde tinaiwala pang'ono tinene kuti pano kuti Zelensky uja wapita ndithu anyamuka wapita kwawo kumano china chimene tinaiwala tino kuti Zelensky atabwera anamuonetsa map adziko lake. Trump kutenga map nkumuonetsa kuti ndakubweretsa map awa adziko lako. I don't know kuti ngati mina Zelensky samadziwa ka samarana, I don't know, koma amuza kuti map ako ndi awa. Nde mapo anapangidwa mark kuti anapangidwa mark ma territories malo amene Russia inatenga. Nde anangoti okay, I hope to get them back anangotero. Koma so far anthu wasana kampeni kuti malo amene wawa apange banji. Mwina kumene akambirana iyeyo Trump ndi Putin, mina kumene anamvana fa kumene meeting yawo sinaonetse bwino kuti amuza zorani anchuna zorani. Koma meeting imene ali pa public ndi meeting imene maiko 7 aja aku Europe aja ndi Trump ndi Zelensky ndi amene amaoneka kuti akuoneka ndi public. Zimamakambirana zimamveka koma zinazo zinaweza kuchipinda just like Putin. Nde anyway nkhani ndi imeneyo nde sitikudziwa zoti it's like amamuonetsa kuti akulu dziko lanu ndi lito ndoti mapo awa ali controlled by Russia, awa ndi anu ndoti mangokhandika gawo akaka sanavuteso chanchane ndi atotiona kuti zikhala bwanji kutsogolo kuno. Anyway tiyeni tsopano timakamba nkhani zosiyanasiyana zokhuza ndi mayiko ena komano tiyeni tiyang'ane za dziko, tiyang'ane za mu continent yathu ya Africa. Mu Africa muno tiyeni tulowe ku Congo pano panso nkhondo ijaso yabulikaso kachikena. Why nkhondo iyi yabulikaso kachikena? Nkhondo iyi inali pa ceasefire pajapona kuti alesa atulizida pasi kena kuti kambirane tuone kuti zikhale bwanji. Pamenepo pamene ndithu aliyese anasiya zida pasi koma anagwizana. Okay, pamenepa amene anali mediator amene amakhanga anali nkhala pakati oonetsetsa kuti ukunduku ukhale bwinobwino anali yemwe uja President Donald J. Trump. Ndi amene ndithu anthu aku Uganda ku Congo onse anapita ku America kumene amakasainirana zoti pakhale sopano ceasefire komanso pakhale mtendere pakati pawo. Ndi kuja kumene ankayamikira kakazi kaja, if you remember the story. Anyway nkhani si imeneyo. Nkhani ndiyonena kuti deal ija ceasefire ija yaphwasuka pamene ndithu kuyambaso ndithu kumenyana pakati pa zigawenga za M23 zimene zimabakiridwa zimene kumbuyo kwake kuli Rwanda. Asilikali aku Congo ndi Rwanda, asilikali aku Congo ndi zigawenga za M23 ayambiranso kutibulana. So far this month, mwezi uno anthu okwana 50 chakuti amwalira kale, ma civilians exactly. Chabwino Saturday lapitali sikalekale kwambiri panapezeka kwana kuti kunapangidwanso attack ndi zigawenga zina zochita kuti ADF. Zigawenga zimene zizi
zinabwera usiku kwapeza anthu akugona, kwadzutsa, kwamanga, kutenga zikwanje, kwamba kwakhapa ena kwamba kwaombera ndi kuwapha mmudzi umenewu. Actually kumene kunali ku Kyiv province anaperanso mutchalichi ndikuombera ndikupha anthu kwana 49. ndi zinthu zonena kuti gulu limene liso ndeliti ADF apa timakamba za asilikali a dziko la Congo, komanso tikukamba za M23 zigawenga za Rwanda za Kagame. Ndezi zimene tikukamba za zimene zikuti akumenyana, komano awawo tikukamba apawa tikukambanso za ADF. Nanga ADF ndi chani? ADF gulu limene lili ndi Alliance Alliance Democratic of Congo. No. Alliance Democratic Force. Chabwino. Gulu limene lili wina nkomafunsa kuti linayamba bwanji. Gulu limene lili sikuti ndi la ku Congo. Gululi ndi la ku Uganda. Gululi ndi la ku Uganda. Si la ku Congo. Koma ndi la ku Uganda. Linayamba ma 1990s. Nthawi imeneyo gulu linafomedwa kuti ku Uganda. Why linafomedwa? Izi zinali zigawenga zimene sizimakhutisidwa, sizinakhutire ndi ulamuliro wa Yoweri Museveni, uja amene cabinet yonse nangoza anthu akwawo, mkazi wake, mwana wake, wamkulu wa defense force, ndani zonse sanakhutisidwe nawo zimene zizi mu 1990s. Then zinapeza kuona kuti kumene uku anaukira, koma mu 2002 anthu wa ADF anatibulidwa kopya, anamenya kopya. Omenya kukhala ndani? Kukhala asilikali aku Uganda. Iwo watanoza kuti zinthu sizili bwinobe, zikuvutabe. Kagulu kamene kaukira kamene kaka kanasamuka kupita to the neighboring country. Dziko limene lili neighbor ndi ndani? DRC Congo. Unfortunately ku Congo kumene kuti kali mavuto so ngokubweraso guliso linaso lochita kuti yani ADF mu 2019 linasamukira kumene kuku nkuyambaso ma activities ake zochitika zake ku dziko limene lili. Anyway, therefore anayisetsa Congo komanso mogwizana ndi aku Uganda kufoma maguluso enaso amene wachedwa the duped komanso Shujaa kuti alimbane ndi magulu ndi gulu limene la ADF, komano sanawakwanitsebe. Gulu la ADF litafika kumene kuku linakapeza gulu lina lake limene limachitwa kuti la ISIL kapena kuti ISIL. Gululi ndi nthambi imodzi la gulu la ISIS komwe kucha ku Iraq kucha. Gulu limene limabwera mwapha anthu mu dzina la Islam kuti akufuna Islamic State. Iwo gulu la ADF litafika mu Congo mu linapanga play allegiance, linakhala akuluakulu basi tigentchito limodzi. By the way, tinakamba za magulu amene amabwera in the name of mu dzina la Islam kuti ifeyo ndife gulu limene lili la ISIS komanso ISIL ndi magulu achifwamba, si magulu ndithu oti palibe chilichonse cha Islamic nkati mwake. It's just that amango use ngati the language and whatsoever. Komano makafuna the truth, Trump anayankhula kale za gulu limene kuti analipanga ndi ndani. Created ISIS. Hillary Clinton created ISIS with Obama. Chabu, iyo inali nkhani. Nde atafika kumene kuko anagwirizana muja kanako iwo nkuyamba ma activities zawo nkuyamba kupha anthu. By the way, pa 18 August linali tsiku lonena kuti zigawenga za M23 komanso asilikali aku dziko la Congo kuti akhale pansi komanso asaine peace deal. Peace deal kusenza kuti pakhale kuti mtendere pasakhaleso nkhondo ine iliyonse. Osati za
ceasefire zijaya ceasefire inali kuti yangukhale ceasefire ikanizida basi koma panopa zapeza kuti anthuwa ayambiranso kumenyana. Therefore, spokesperson Lieutenant Ilongo Kiondwa Mark waku amene ngati msilikali waku Congo wanena kuti ife ndithu takhwimisa chitetezo chathu kuti mina make izizi zichepe, koma tikuganiza kuti asilikali a ADF anapha anthu Saturday musiku wa Saturday ndi Sunday usiku umenewu usiku umodzi anapha anthu kwana 9 kupanga kidnap anthu, kuaba anthu, kuotcha manyumba, kuotcha magalimoto, kuotcha mitututu komanso kubaso pomposo zimene anapanga asilikali amenewa zigawenga zimene za ADF. Msilikali Lieutenant Ilongo wayankhula kunena kuti iwowa apanga zimene zichifukwa choti akupanga revenge kwa civilians, anthu wamba chabe chifukwa choti iwowa analuza titatibula kale. Anyway, iyo ndi nkhani ya ku DRC tikadziwa pano tinene kuti just a fresh news. Deal za ceasefire za deal za mtendere za phwasuka nkhondo yayambiranso kuli zigawenga kuli magulu angapo ndithu amene ali kumene kuku kumano fera ngopanga cover kaye tadziwitsana kaye za ADF komanso M23 kuti zikukhala bwanji. Kenako ndithu ma update tizipatsana tizidziwa kuti okay kodi kunjaku kukuyenda chani. By the way, mutazoti okukundi ku Africa konkono asilikali athu amalawiso amapitaso kuti amapitaso kumwekuso. That means nkhondo ija ili sikuti kutali kwambiri, komanso chimwe mungadziwe nchino kuti point ino kuti azigawenga za Uganda kungoona zoti iya apa zativota ndikungolowa muchani ndikungolowa mu dziko la DRC and especially ndiponso akukakamira kwambiri kumalo kumene kuli ma minerals, kumene kuli chuma chapanthaka ndi kumene akakamira kwambiri. Nde zinthu ngati zimenezi we learn from other people, timaphunzira kuchokera kwa anthu ena. Remember kwanena kuti even zigawenga za mtundu umene za ICC ISIL sikutiso zili kutali yayi, even in Mozambique momwemo zigawenga zimene zilipo, right? Therefore we need to be very careful kuteteza dziko komanso kulikondanso dziko kuchokera ku zonse zigawenga zimene zingapezeke around. Inali information chabe yoti tizingouzana komanso zoti kodi anzathu osamapanga chibwana kwambiri ndi zinthu ngati zimene zisi. Guys, thank you so much. Ma update now ndithu tikupasanabe Malawian cameras. Don't forget to like it.